Nang... Mapuot. Umutot. Si... Ay, ako? Oh, sige, si... Maya. Dahil. Sa... Kumain. Nang. Saging. At... Nahulog. Sa... Bangin. Ang related. Okay. Ha? Hoy, kapal! Nahulog sa bangin. Sa bangin. Dapat ba? Mukha kang sarang kama. Bangin. Yun. Tinulungan. Meat. Babel. Ihulog. Si. Uy, pag isulat yan, makatawa. May. Ngunit. Think of something, ano ba, crazy? Lawahan ni Pedro. Si? Ay, ang. Kanyang. Suso. Dahil dito. Dahil dito. May naramdaman na malamig at mainit. Dahil mainit na kape. Mainit na katawan. Mag na English, makapili makatawa, mag-nose bleed. Natapos. Siya, walang Kamuang-muang.